tere, mina olen Margus Tänavatalust Läänemaalt Haeskast ja toimetan sellise ettevõtmisega siin nagu Marjatal osaühing. Marjatal on siis selline ettevõtte, kus valmivad erinevad käsitöötooted, sinepid, marjadest, köögiviljadest ja ka õiesiirupid. Need on põnevad maitsed, mis mind ennast on väga paelunud. Erinevad kasetamised on viinud selleni, et tooted jõuvad siis ka pudelisse purki ja otsapidi nüüd siis juba ka inimesteni läbi siis erinevate väikepoodide üle Eesti ja ka läbi e-poodide. Aeg-ajalt inimesed tahavad ju ka asju tellida. Kui neil pole võimalust minna või tahtmist pole minna sinna poodi kohale, kus sinep on poes müügil või siirub, siis nad tahavad seda tellida. Ja tellimuse täitmiseks peaksin mina siis neile selle postitama siis selle sinepi või siirupi. Nuti postkast minule annab siis mingis mõttes vabaduse. Ta annab mulle selle vabaduse, et ma saan selle pakki või saan postitada siis siit samast enda kodu juurest. Ma ei pea selleks sõitma kusagile lähimasse asulasse linna, kus oleks mul siis seal see postiautomaat. Või samas on ka see, et ma ei pea kullerit kutsuda, see ei pea olema siin koha peal ootama pakkes kullerit, vaid ma saan selle pakki panna sinu nutipostkasti ja kuller tuleb võtab selle omale sobival ajal. Et minu jaoks on kõige olulisem ikkagi selle juures on see pakki saatmise funktsioon. Loomulikult ma võtan ka pakke vastu sealt, kuid pigem minu jaoks on just see saatmise vabadus, et mul on see ajakasutus on võimalikult otstarbekas ja painlik. Minu jaoks on siin küsimus tasakaalus. Ehk siis ühelt poolt ongi siis selline efektiivsus, kuluefektiivsus, ajakasutus, paindlikkus, võib-olla teiselt poolt on siis selline vahetu kliendi kontakt, vahetu suhtlus temaga, tagasi side temalt, mis minu jaoks on väga oluline, et ma arvaks, et ilma selle täiesti jättes ära selle vahetu kontakti või tagasi side, siis kaoks minu jaoks ära sellest kõigest väga suur osa sellest rõõmust, mida toob mulle siis see sama, mida ma siin valmistan ja või need tooted, mida valmistan ja see, mida ma siin teen. Ehk et ma ei tahaks päris sellest loovuda. Ma soovitaksin seda nutipostkast just nimelt siis enda sarnastele väikestele tootjatele, kes hindavad ajakasutuses paindlikust. Mis tähendab seda, et pakki saates nad ei ole sõltuvad kulleri ajagraafikust ja samamoodi ka pakki vastuvõttes on nad vabad siis just nimelt oma ajagraafikus sõltumata sellest, millal kuller saab tulla pakki vastu võtma ja neile pakki tooma.